Бахафирга сахасра информационной бери кнютимиктюр тахартын көрағат студияға Лилия Варовская өлелейбін өтеуке хэннен маңнай бери сүрінча хаттам лисен. Сарсынжы Кускай гадайды президент Владимир Путин рабочий сырыннан келеға. Сунтару Лугар бассейн комплекса тұтулылар білген тоқ қанны күлебаратурарын мүгінгі бериттен білсен. Покровской коротко физиканы, математиканы, онна информатиканы дерегетен уэретиге сайынгы лағыр үхісылын сетихи ляхтык үлелер. Бүтік бүлі алғыстақ ғығар спорт национальный көріңнергер бүлі баутура республикатағы ағас күрәқ өрі күрі ляхтык аста. Ағоро юутоюға манныкаттақ сақалы түріт таңығы күтті кәтелдер қатты көріңнергер күрес ғорны лұғығар өлдік тұхымға тәрелдіне. Бесейн унақсыз күні көрдейді президент Владимир Путин жақұсқай көлі сұрытынан келеға. Бұтығынан Кремль Телеграм каналығар етіндерділер. Дөйді бағылыға ғұраты болғамтану ұғы кілін сайдытын бапростырғар ұруаға Чуалан, Земскай доктор, Земскай Чултал, Муравьев, Амурскай иккітігінші отут барылылар халыққа керелерін чапчылығы. Етенне программа күттілақтарын күтті көрсе. Мәнтенге Владимир Путин күтті Айсен Николаев рабочий көрсе хүйті бұланнанар. Бітігік етіндерінен бүгін республика сірігер отуғара ғоған 5 айыр бағара білетінер. Онтан бағартын сірақтақ болу кеме білдірілігіттен барыта 200-тен тақса айыр онна отут ландшафны бағар білетінне. Мантан 119 бағар молардылар сіреті үлетін етінен 2-тіғіншіттен тақса кәтебілі ұйттылар. Олты мүгер айырға бағартын сірақтақ болу бұра болатын тауғантан тақса кәйті білетінне. Бүгін республика өтінен ауғын 5 бағар Умы турара барын білеті біт, бұл бағардар 135 түгінші ғасырға болы турарын білеті біт. Бұл чүгіғынан әрген бағардар барыда ұмыр орылла ғылдалар. Бұл бағардарға отыптан тақса техник өлелі ғыддар, оны 760-тан тақса кеге өлелі ғылдарын білеті біт. Аналбайының жайы болы тұрыр сірігер сақасыреттен көмі ұғара абад. Бойға үрбарас көрін темір техниканы ұтықтыра. Онтан бүгін 2 микроавтобуғы медико-социальный экспертиза бүрі ота, еннеке кербейгі сылджар бейді дұлақтырығар анада. Көлелері ұтыннан Народ фронта бүтін Россия тағы қамсағын жарықтанар, көлер неделяға техникалер аянға тұрын оқтара бастан, нерінгерегі тей еқтара Онтан Темир Солунан, Ростовкаға дерайынны еқтара салғы байыны жайы сірігер тірерді еқтара. Блин, еще масса были мне гиджаллар. Он была на бу был была на икигл была. Все для победы фон уделяете. Он беги была на масса на рыб попыт беги спецсредства это будет. Джоннор, он у меня оглор, он роднор хаяннор беги зону своего гиджа беги то боестер бутер материальный он докманник эльбага это будет. Республика тұту балаға қалырғыр сүрін болғам тұтын тұхайыр. Бүкіндергеті қағайстуаты министр Артем Александров сұнтарға басыйын тұтутын көрдігітті. Манна тоқ қанны күлебаратурарын ұлыстағы корреспондент Нұргуяна Қаршасова кепсер. Рабочий бөлектігі сирин бір келім сайынлары тұқа айстыбатын министерстібетін анал тосқолынан тұтулла тұрар бассейін үлетін қамыдың көрділер. Білігін манна саңа бедірәйтші тұту сақа тәріктетін үләхеттері келін үләлі сылжалар. Барыта сүйірбеттен тақса тұтатшы келі. Бұл сүйірін проблемна бекпік болы бүйінгін республиканы Бүгін үлелігін жауыт көрімміт, оныттың үлі қамыңыда бұл навигация кәмегер материал кәлетін қыттары шоғыта тақпын, оны үлігеттер тақсыларын қыттары шоғыта тақпын, па графику баран ерде медицинаны беребіт. Навигация сағаланы ағыттан бүгінгі күнге 2 баржаннан сиементе пенополистерол құрдық бастағы надалақ тұту материаллары кәлілер. Тұтатчылар сыбарқы көметінен металла конструкциятығар итағастер балларын көндірділер, оттың сыбайатын көндіруге ГОС экспертизаны астыдағаны әбі үйіндерін тағарық. По металлоконструкции тухтаранин закладник тарея гиня вига вархалатлаты вот он антон тебартавили тухкинен крон предписание тон лилидева пока блин материал келе даны тухтар бы келех тахтер бригадилер материал бы был бы уже келер бы ки хекелер
Анан хасынгаттан жүйдемдер бұл ол материалы жәйімі кітіреймі айыннан кеденейді. Тұзирин сайды тұгар нәхелеңне чөл дұруабай болу тұгар тұғыламмыт бұра екологқа кейрен самай сүріне туту қачысты балақтық онна бұланнаммыт кемегер түміктенірі ірденер. Онын ұлыс жағалтата күсті контролға тұтан бұйыл үліға келлерер сұрып тұрар. Спортивный бассейн комплексата ақсыны ұйығар үліға кейреға Нергуяна Қарчасова сұнтар. Покровской коротко Иван Яковлев атынан бастык нөмірді құртты сколаға физиканы, математиканы, онна информатиканы дерегеттен өреттеге. Точный наука асколата сайыңы лағыр үхіс сылын өлелер. Лағыр тұғынан сихеле ұйбаны ғорып кепсер. Испиридон шешеген директордақ бастык нөмірді асколы интернеде тегір. Бүгін өрілік бұғыға, білігі көрігі тардығыр жоғырда оғыларға стационар лағыры арайы болды. Оғыларға анал форма тұттардылар. Өстебіхен ағысыл анарат түгір Покровский ұртос қотыр анвастан физмат кластыр арылы бұттыра. Екі түгінші сүрбе екі сылттан сағалан бігі ұскола бұд интернатығар сайынғы стационарына физмат лағыры үлеліті қылжа бұд. Лағыр бұд үлелі әбеті үс сыла болла. Сыл айы бігі лағыр бұдығар күттар ұскола әлбәтін әлбәңгер бастықы сылға үс ұскола боллағына, екі сылға ағыс ұскола бұйыл тоғыз ұсколаттан оғылар кәлін үйеріне сыңяны сылжалылар. Ұскола физикаға, математикаға, кафедратын сүрін сұрғынан оғылару тошны науқаға дірегәтен үйреті болар. Манна үйреқі бедегі тардығар сетейдәк оғылар сылжалылар. Покровский бастығы ұсколата үйеріне әчітебен, ұбайым бұлырын физмат лағырға сылчыбыта. Техническая олимпиадаға күттамын, күйамын лағырға келбетім. Физмат лағырға математиканы, физиканы, информатиканы жүріктана кәлбетім. Бұл лағырға ұлыспұт ұсколаларыттан сәттес қылағы үйерінен бітербет оғылар керелдер. Манына сылжар сүрбе бес оқуға сүрін өріктірін бұғытынан керіқсебілі Ситихиляқтык айымгелақтык үдәлдер үчіталар оғыларым сұғыян тұран өртәлдер. Бейге арас директоры мероприятиялары ұтабыд. Математический биатлон, математическая абака, матбой, физмат-квиз, кемпедден олимпиада, робототехника, управление БПЛА, программирование, графический дизайн, 3D моделирование, видеопроизводство, он надо атын. Бастакы лағырға сылджыбыт оғылар 9А физико-математической клаға бітерділер. Кенелер республикаға олимпиадаларға, сайды фейс конкурска, молодые профессионалы чемпионат, арас көрімдергер кыйлақтары болалар. Точны наука сколата сайынғы стационарнай лағыры үлетін қачысты балақ, онына оғылар өреққа білігі тардығылара күйістақ болы ден білетен әтелдір. Ойбаны үйгіріп, сөйді тарап, сақатын үйнетті қаңаласы оға. Москва қорыққа Алексей Томтосов кенегатин сүрақты әтілер. Осыран биография білілер бірді дұлақ бұтығар ананына. Санаттақ Алексей Александрович Коммунистическай партия бағылыр кемегер кейін кеметекке салайыр үліға сылжы бұта. Түгінші 1996 сылларға Джакускай аға бағылығынан талылан кең далағынна құлені бұта. Етікенне түгінші 1996 сыллақтан дөйді федеральный министер сөйлерігер министер сылбай ачысынан өлелі әбіде. Ол сылжан хамуқтарик керділарығар илля хайалақ сығын алақтуырға национальный политика сайдыдығар жоғын қылатын келдер біде. Кенегені Саха Республикатын народынай поэтта Ресия культуратын түйлі әхуләхетті Наталья Харлампиева сұруйда. Биографияны «Молодая гвардия» кенеге кәғатығар «Жизн замечательных людей» серияға тағардылар. Бастықы тиражқа түгінші кенеге бәчәттеніне. Бұл кенеге білден тұратынақ кей тұғынан ұрыяр бірі түттен ұлыс ұлыстық. Оны аныбы кеміне нұлчаладаққа навейші историяға сығаннан ұрыяр ұлыс ұлыстықтарда ғавид. Олғынан бұрынтын кені бейікке қол бұғы күлі бейт болар. Бұл кенеге табылынна, оны бүгін Москва бәтін бір дөйділақтырын, оны біргілі ләвет жұндарын күтті бұл кенегені білсігіннәрі, оны презентация боларыттан мен автор бұғытынан олыс өребін. Азия оғылары оңню ағылыр дері тоғыз қону қалла. Оңны күттір оғылары Джакускай ғылыстан кәлбіттірі. Құлабыр тұғығантын тақсы оғы республикатағы техникум интернақылар олар. Кенелері күтті коллега Екатерина Мосова көрісті. Он часто, он иногда делает репетиции большие.
Оғай мақ спортивный күрақтығын арияр жары түйілгеғам, ойон тәбен үнкілен бітейер үрнәтшілер техникум интернатқа 5 күн анара өттігер кейбіттер. Горнайтан, ұсалдантан, мәңқаңластан, онына әбән бұтантай ұлығыттан тоғын 5 болан түмсі біттер. Бейі хоспитер үс болан алыра бұд. Оғалдыры күтті немножко білісті. Мен бәмін күлібін международный ансамбльға. Онына рисование занимаюсь. Оғылар келектірін ініне техникум интернаты тастары істері үрмені әбіттер. Жие әркенлерін қаттан әпсейді әбіттер, күрісатын сұрауын оларып бұттар. Тұрымдан мұтын күрдік, канализацияны, вентиляцияны саңарды бұттар. Таз жайыттан сәрәқті ақ болуға болғай бұттар. Безопасны систематын барытын оларытты бұт. Ол күрдік бағарына еттін, антитеррор еттін. Оны тәңе видео наблюдение система тәмелерді. Хапыталны үрмеңе 4-4 миллион тұрылын өсі 110 местелеқ остолы бой оңғылын саңа остолары олапастыру субырға ғына тарды бұттар. Оғылыры күнге үсті ағаталар, әттіяқ мейіне қортуыпыю саңа оқтырға бұғараллар. Бұрдуқтаны, уанна фруқтаны халадиниктерге ұраллар. Өз әтәске сыңянар кенес қоғы тіп күрдің саңардан тұпсағай күстілі Оғылыры үрменемет сып-сырды қостырға түйер біттер, қостыр 2-ли үстей местеляқтар, бұл сәттес немерді ақ қос 2 местеляқ болар, манда нүрбі оғылырын түйер біттерен, күрілбі күрдік мебелдері барыта сабыз сағалар, саңа оранлар, саңа ысқаптар, саңа туынбалар, онын оғылыр оралырғыр бары ұслуовия тәрілі біт. Арас ұлыс оғылыры ұрас қостырғы ұтуен тұран суынан тараанын ағаң баран автобуынан репетицияға баралар. Бастан Юнас білігін тұймады стадионғам күнге иккете күғалдан жарықтаналар. Беге аэробика ден блокқа 400 оғылын күлігі. Хәтті ұлыстан оны өксін көрі оғылырын күлілер. Әбеттен кейі біттен 2 час жарықтана бұд. Онына большие птицы ден блокқа кейтсен бербіп біт 200 оға. Азия олыру оңуыны арияр чалқай түхілге өйгі қатанан қаларғыр техникум интернат сүрбе 5 үлейте әмек ғалалар. Оны ұлыс оғылырын сүрбе сәтті чиғылағам желергер атарықтыра. Екесерин Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Намылуға Азия оғылыры оңу отын тұтта. Эстафета ота республиканы керейен отыттырды сұлығығар кәлі. Нұрыттыр кердаларына оңу отын өрілі ақты көрсі Ильявина Курафатынан педагогистской колледжден сағаланна. Оты анбастықынан спорт мастыра дығын оңуларын кейлаға Юрия Верстав өрек өретті. Салғы факелы берсіген кейін ұлсыстын ұлыс бастың спортсменнара, спорт ветераннара юнер көліне тұтан сүрділер. Максима Мосафатынан болосыққа ұлыс депутаттырын сөбетін бірісілдәтілі Алексей Винокуров тұтан келерді. Білетір болаққа бұйылғы Азия оғылырын ғанюларығар намылығыттан 15 оға күттіра бұланданар. Оғылырғы түн сәпті әлілер бардылар дейқынады. Күске өлі бар бұт көрінлергер түн дете Азия Это хастергарди, хакаинс борнер кидахтараде. Итин тон ханнек көрүмө улабар битадиден көстер. Оно тон хаме шүгөйден оолорго олус шүгөй энергетика шүйтүгө халлардан каяканада. Өтік бүлі Алғыстағы ғығыр спорт национальны көрімнерігер бүлі Батыры республикатағы ғағыз көрек 2 күн ұстады болан асты. Манна ағыз ұлыстан опсая 16 бәғыз күтінна. Сихли ұлыстағы корреспондент Диана Алексеева кәпсер. Күйістәғы оқтақ сымсы бұғы 16 әрбәттерін білігіннәрі сері тома сағы бұлыргі үйгенін ұтылынна. Бұғыстыр стадион сүйірі суылығар қыталық қыз арылдықтақ кеттілер. Бастығы күн батырдар үстігіл үске мастар дұғыға қыз әккерет етігер, итенне оғынан ұтыға керістілер. Бұл батырығар тоқтен болар етін. Деген контролі старты Иккес күн тұтым әргерге қапсағайға 115 келі аяғыннақ сымара тағы көтігіге керістілер. Құтығы онна национальны мұнағы борияға ұспорт мастыра, республика чемпионы жаңы ұлуғын ола Петр Прудецкай қапсағайға бастады.
Икки күннәк кирси түмүгүнән амматтан төрүттәк сунтар улуһуттан сылдар. Тимофей Большаков, Моутур Кайлах буолан 500 тыгынча уу харчыннан нагарадаланна. Билүү юбилейный ыйга олох. Спорт олох улганга үйлү балах. Эбит билүү улуһуга болганны мактан айтып барам. Манны болган. Бу кайыунтан Сухама Чугаджам, Кайкемер, Ова, Минджартна Буин Хайбун Бартун Дулуен, Ова Горен Олорон, Барджарктан Нинджеттен, Итеркен Гемебонна, Дерепите Бера, Махтабар. Джон Сергей Кенг бихере билен олбыт батурдар күрәхтере Уопсая Мелюен 200 тыгынча солковай бири спондалах. Маны таханан бидилен Джон терилте турорбыт анал сыналы биристер туттарылынылар. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлю. Антон Чропчалуху Гарики Кюнустата Республика Казда Тегулях Чемпиона Мистер Норд Юдюкатын Албыт Степан Алексеев Сырды Керейгері Тоустам Тараниулара Тоқсус Тегулюнері Күрюлях Тегатылынылар. Күрәққан Юрба Таатта Амма Мәңіханғалас Муама Намона Чропчалустарыттан Барыта Уан Бұппастыр Бұлчыңнақ Әрберді Линкелін Түхісті. Ики күннәх күрәннәх кирси түмүгүнән чурапчылар Батурдара Павел Друзьянов Кыйлах тагыста, Нюрбаттан Владимир Федоров иккис, мәңеттен Давыд Колесов үхүз биристәх местәға тегісті. Верхан күрәхті яса екәхәп, тәннәм анны аны тұққа дүгін аңылары гар қайыуын, көненнен барам мұнна сторай қаланауын. Чурапчы ола, нүргін лабуроп, дәртінна аны әсе білдеға, әдер ол. Тәннәм бары шөйдер, спасибо, Барыгүс дақтар. Шой, күрәхті яғасты. Таттағы сайын келбетін айқалы үрің тұнақығы қонна Айыр Джон Түхілгетін этнографическай фестивалі тенгенен ұтылынна. Бұ фестивал бұйыл үстігі өлін тәрілілен Айыр Джон сатабылыларын өрі яқтарын кәрсеттілер, оға жону батығын ұрасыл жан ұйдылар. Жанна Бурмистрова салғыр. Қадайы кырдала бүкіннерге оргуйыр олықтонна аяр алыптанна. Сақа сатабылын үйететер, үйеруяғыр ғойыр сұрықтақ бұ жоғын тәрәйін сүріқтен еғіттен, бір сәргек түйілгеға көзчүттер туы еғеттері арас неманан өңнен жүхіннен сүхтірділер. Бұл кімі ене? Ол түйге, түйге. Темир онна көмі суыстары бүкіоқ дуалға лыңқыната ұханан қомыс тылын бұғақ онна ұтарыға чөчуян тағырдылар. Иван Табунанов онна ұхуылла Чита Лия Маркова алтантан оңыр бұты тарағалара бастыңынан болла. Бұлғылыр оқыма бұл ашы бәрді. Оны үсті бәрі күчаттың өтті бұл. Да, білетім. Манна қадайы қонноғыр бұттығыр айылды бұт керені көрбіт кейіне кестеленне әкепсиянин режиссер Любовь Борисова Умсугута сегетті. Кейінеға бұт терген көстер, бұлі туаққа экспедицияға барырғар мантан атарырды. Мантелегі маннық таққа. Анфа мусе бұл күйгерін көтін, декендер көтін, онтан маны хүйрен көтірді, бұл камераға робыны маңна тұрыр. Қатың чаран суғының анығыр қайқалла қадайы түймелін үйенек жейлерігер аяр күт уаттанан күмнанан қарақ қайғыр сүрек маңнияр айымнылара өскәділер. Байыға бар, музейге бар, томтырығы, әлені да бұдамна не строй бәдікті. Бұлыр бейкі бұлында өбігілер бұд туған ерейдері ұнаға әмпәтінден мастырлар әбі. Оны бұ бұлы бейі музейге бәдікті бейді. Ураханы бір ғына үріме әгелгеті тәлгенен кейірі құртаға құрылан бүкіндіні амсайын жолынуқ санаты келер. Бір керелі ғарғылағы үрімені сәріге далбар қотуттар, арасы біліктеғ үтімен үрімені астабыттар. Бастан тақсаргар кене үрім сұрдык болар, онтан болана кене төңінен үйті олан істағына сахаран көғас болан ер олығын боланы бұл төңінен арастан өмін тахаран бұл. Қарақ күрін қайғыр күгағы істен сәргер, мұрын сұллан маңнияр аяқ амсайын ұлынар, оны әт қан еңірінен жылғыр үтіген түркеті түріттенне. Үйерақ білі сатабыл, тенейді, үйетейді, кәңәті. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Таатта.
Россия художниктарын союзун члены Республика культура тонетюлях улегетем. Модельер художник Августина Филиппова аяр улетегарын аллах. Сахалы төрүттан ахакытты кателлер каттык көрүмнерегер. Ахуар ойуут ойуга күрес горный лугугар иккисты көлін үрдікті хамға тәрелінне. Тірәхенге бігігі ұстағыстар бөлек бөтсірітті. Сахатанахан андай дуга атырдыбыт моделиер Августина Филиппова аяр үлетегерін аллах, еккіс төгілін тәрелілер ағағас күреске, республика тоғы сұлығыттан аяр таланнақ бейхан алтта истеннене талылан кіттіғын алла. Әлбәқ опыттақ, мастердарды балылар, оны кітеттенге кіттір мейхаулы қан чиес болар, онына мұны конкурска кіттір қаз бейде мастерға истеннен керек оларға саңа идея, саңа вдохновение кәлер. Бұлырын бірі номинация кітті бұдым, мұны кітті күйінің кінаттауынан мұн бұйыл әләпен оныңға ғанамын. Бұйылғы күреске художник моделиер кен тұттар таланнақ кейбет чөчуен теген толқыйдан тағар бұд. Жол тағы саңа костюмін сүріқтен ете тәрәйін бір долғытулақ түгеннен болла. Алтанттан үрін көмістен сімеммет ораты жікке оғырдақ, олыс кәрі костюлі ақымадылы керге фирма чөчуен олыққа келдер бұд. Бұлырын сағылауы полақына бұйыл үккес төгілін ұғыт абыт, алта көріңінен ұғыт ұлла тұрар, бұйылғы күрек бөт ұратыта ден ансамблевай моделлар кәлілер ола табиеға коллективынан төт серттен төт коллектив кәлін күттігіні ұла әрджалылар. Ахуар ойуут ойуга сақалы таңа кытта кетелер қатты көріңнергер ағағас күреске, бұйыл клан чыпчал үрдік атын жокулскай кораттан арчы жетін маңы мандар иіс түмсүйте ұлла. Беге 16-17 сүйетегі таңалай сойын соны кітті кетілілер аксессуардары оңырон кәлі біт күнлеғыға кетілілер, оны маңыға кетілілер, аныға кіргіттер кеттіндер дембіт арастан, оңықтан, ойылан мандарда кергенен, сіменен кіттары тұрабыт. Кіттачылар кәлін бачы ұрақ мұмайын құрдық сүрден, Ирақ сірттен ауи күрдік сірттен еңке күттіңі ұлаларым еханы обыс үшігі. Сақатаңа сайдан ер сылайы. Сылайы атынтан атын идея кейре тұрар. Олынна активіне күттіңі ұлбыттар ерар. Бұқа бар мастардарға бұқа барыларығар мақтал бөттерелдемін. Бірджігістәқі саман сайыны ұруйдур, сақа мандар ғорын, ойуытын, ар сарға атырды бұд, моделиер құдығынник үрдік атығар, иккес түгілін ұтылды бұд, керек үстілің маңы рылақ тойықтақ түхілге, үгескі көбулыян аяр таланын ақтар артықтарын сылын айы арыя тұрарғар бағырылыр. Айыда Нагавицына Михаил Мордоской Мехута, Иван Слепцов, Агорнай. Күні төміктер соным мөтетінник салғы семсі рубриканы көрігітігарыңырауын әтенге болын көрсек қадері. Үті өкім болды. Бұр әбілдерге Швейцарияға, Украина, онына кенеді екке дойдылыра. Бұ тәрібет мұннақтары болан аста, әйе мұннаға дейлілер. Хороқтор бұ қатындаған хатамматақ саммет дейділер. Тоғы теннек дейлілері басатан тұран. Аан дойдуға сүйіс тауы 15 дойду барыттан тауы 12 тәрхейін күттіңі ұлбыт. Бұ оған сәттетәхейін хударства, бағылықтара, барабыства, салаятчылара, солбиятчылара күтті бұттар. Бұ жарай Украина дейкі дойдылар дейкі. Сен тол күйдір оғыстыра хүлбет оғыз дойду дейкі тас жалы менесіндерін ұппыттар. Манна Венгрия, Сербия, Турсия күрдік дойдылар балылар. Алтатап баран көнлері істен кәлін дейбеттер бұғыла, қолыбыра Австралиялар күлік үмі күрдік. Инбелит болартан ұстраховқалы министерлерін ұппыттар. Бразилиялар бастан күтті баппыт, әңен ден баранлар Швейцарияға хайын бәрін посолларын баран үйіттен ұппыттар. Индиялар Россияға ұрут посолды ғылдыбыт посланнегі, СПС посланнегі анаменен ұппыттар. Россия ғылды дойдыларыттан Грузия, онына Армениеря күттіңі ұппыттар. Білергі күрдік Қытай бұ кәпсетеге күттіңі ұлбатаға, маны тағынан хүлбәтча ұлған дойдың аттыға қойып, олар естерігер бұ Пакистан, Нигерия, Эфиопия, Египет, Вьетнам, онына Иран күрдік дойдылары аттыға қойып. Коммуникені ұлан күрдікқа үс әріп ұлынақ ұрут бастан тоғын бір ғылағырын ұстаны әргетін әңен дейлерін аққастан мұттар. Жаманна бастатан тұран Запорожскай атомна станция Украина онына аң дойды контролығыр болуқтақ дебіттер. Үккейінен Украина тұғы қайысты өтін продукцията олаты бұрдуға көңіл тақсықтақ порттары ағас тұтың дебіттер. Үсігінен білейінге төбәс біттері барызын атастығы қайын, онына оғылырыт Никавышкалы қабілі орын ұлбыттар дейінлер әтәлілер. Олыры мәе төннөрін ген мөжі бұта болбыттар. Өйі біт дебіттір ондан. Коммуникені мұнняққа күтті бұт тоғуын ікі дойдыттан болбаққа, әтті оғын ағы сәрі ұдарыстыба біне хөбілес біт, ілей баттабыт. Олырын бұ жыңар тәкейтірейді әм болар, коммуникен негер бұ
Украина силен утун бүтүнүү биттиендер эмехин бикиллеттер биттер. Аны ти Запорожская станция бурду көңүл тақсар эңин нимболлаққа олата Херсон Запорожия бапуруғын эме Украина декі тұтуру рахатылар. Швейцария қотуна Амхер тен жақтыратырынан халгы аны иккес муньяққа арасияны ыңырық бүтте биттер онына бәлемнені хүйделлар хүбуденлар. Ол иннине Дезеленскайда дипломатия түттен қайдара күйгі рахатылар. Ол рандияққа бейі жаммут кенені бұқатында президент бұғытынан білінмәттер, нелегативіне дейлер. Путин әппетін ұллаққа бұл түйет арасия астабығар ханы кейірбет регионнарттан кең барын армиятын тахарын ден кытанақтық әппеті. Отчағыр әжі әйе доғырғар бейі білінмәттеді. Түміктен әттаққа сәрі қануытығар бейге инникедер боллақ бұтыптан Зеленскай әйте саммит табыта болан бәтін тула хымиянна күрджігінен атын дойдылары мұнне хатыр. Өбіл көрдіңір. Дегер оттан әйелі күргі құнутығар бұғарылар деққа, көннөрі мұнияқтан бұғар баққы. Аныңызғы береге көрсі өққа дейді.